My people, prayer wey person dey pray na when day break, say, "God, may our leg no carry us enter big gbege." Our Nigerian popular comedian, comedian AY, his house is just on fire. Since last night, my people, no be small chonchi dey happen for inside social media. As I say make I raise my head, now I see say, omo, the multi-million naira mansion of AY is just set ablaze. Wetin put fire for the house up till now, my people, nobody don know. But the good news wey e dey inside be say him wife and children dey travel go obodo oyibo for America on vacation. AY comot for house say make e go show. Hey, hey. Na for where AY for dey for inside show, na dem call am say, omo, the house is on fire. Make e run kitikiti, run katakata take come house. We all know say AY as e no dey house, the only people wey e dey house when this thing dey happen na gate man, house girl, and all his domestic staff. Na dem dey house when this thing happen. Right now, so my people, we still dey find the bottom root wetin cause fire on this mansion. This one na multi-million naira mansion. Una know say for AY mansion, for the street, na him be the first wey dem dey say landlord of street, na AY Avenue, na dem dey call him own street. Street wey e for be Odion Were for area, na him dem just put fire for house like this. But we thank God say, e thank God say na money na waste, person life no waste inside, because we all remember how many years wey e take AY and wife take come get their little daughter, come take fit get another baby after they don born their first daughter, Michael. My country people, wetin man for talk by this time no be small thing o. No be the music wey we dey sing so we for dey sing, but thank God in heaven, e no let the plans of the enemy come to pass in the life of AY. We all remember this our AY, and now wey be say na e carry Ukuba and Oza take back our legit Queen May Yul Edochie when the husband take do caricature for last year after he marry second ìyàwó Enugu bag of rice enter house. E no let the woman get her inner peace. Na AY na him start out to dey give endorsement to our legit Queen May Yul Edochie. Na him still carry her gedegede go for obodo oyibo for UK. And now we all celebrated AY through the help of our beautiful Queen May Edochie for good wey e do for am that time. Even when we come hear say yo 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 dey give am woto woto say, ah ah, na you dey spoil him wife, na you dey carry am dey travel up and down, wey make am no wan settle with the marriage for polygamy. Right now, so now we hear say we never hear pa pa pa, everywhere your make bo. According to the news and report, up to this stage, they let us know say wetin burn inside the house na documents, money, some important documents wey e really worth millions for AY, they don go down. Chai! Na this one make am be say we dey cry for good governance for Naija. Imagine, I wish say firefighter quick come on time. Firefighter quick run reach there when dem dey call firefighter. All AY's colleague, people wey e dey close to the AY's building, all of them dey call for firefighter. Make e for no come escalate, go enter another person building. But thank God say, despite say they came late, but before they come, come dey off am. E no enter any other person mansion. E no enter any other person house. If not, na war. If not, na fire riot, the whole street for just go down. Anyway, my country people, make we all put AY and family into our prayers at this particular time they need us most. Thank you guys for watching. I remain your humble and loyal girl, Aproko Matters, aka the Boss Lady TV. Make I leave the video, make una rewatch on wetin happen to AY Comedy Mansion. Wetin happen to AY Comedy multi-million naira mansion? How e just stay set ablaze within a twinkle of an eye. See you guys on my next update, and bye bye.